Para gusibole paribo. Hi guys, welcome once again to another new vlog. Today I am at Tata Motors, Dimapur te ase. 2.5 Mile junction para par kurise koile left side te locate hoi kena ase. Ami khan etia launch program te ahi kena ase. Bitor te bi manu khan bishi ahi kena ase. Program start hobole ase. Ekbar bitor te jai kena apni khan ke dikhai dibo. So, ahibi. Yate bitor te manu khan bhorta ahi kena ase and we are going to launch this one. The program will start now. So do watch the full video. Let's quickly begin the vlog. Apni khan launching program to sai loise. So now we will see the Tata Yodha EX laga nutun updated features khan kunba ase, ekdam bhal bhal ase. Moi apni khan ke basic khan he kobo aro finance details bi last te kobo. Finance details to apni ji hoile bi sabi, kile mane finance option ekdam bhal bhal ase customers khan karne. So don't miss that part. Etia ami khan front te saise koile totally ekdam new facelift, ekdam new hoi jaise. Front ekdam bold dikhe, SUV look dikhe. Apni khan nijor sai sabi, SUV nisna dikhi ase. Etia etu gari tu yate saise koile chrome insert dise aro Tata la logo puila logote compare kurise koile etia ekdam bhal dikhi ase, ekdam bold ase aro ekdam bishi bhal. Moi kobole mon thaka tu yate ami khan ke bumper sabi, etu steel ase aro etu bi three parts te divide kuri na ase. Jodi etu part bia hoise koile apni whole part change nukurile bi hobo. You can just change the part kuntu bia hoi jaise, etu change kurile hoise. Aro yate skid plate apni ke bishi help kuribo. Aro this is a normal halogen headlight. Aro yate etu khan DRL nohoi de, etu khan reflector ase, yate bi ase. Aro yate bi ase, night time te apni khan ke bishi helpful hobo. And apni khan jodi fog light lagabole mon ase koile bi yate option di kena ase, housing di kena ase, to apni khan aram para fog light bi install kuribole paribo. So that's all about the front part. Yodha EX la sabse bhal tu ase engine. Yate etia 2.2 liter DI diesel engine ase, four cylinder, aro output tu ase 100 horsepower and 250 Nm of torque. Etu para engine ekdam takot ase, etia gari tu bishi takot hobo. Apni khan anywhere etu ke lui kena apni khan jabole paribo and apni khan ke four wheel aro two wheel drive la bi option thakibo and even single cabin and crew cabin la option bi ase. Aro color tu apni khan ke white aro blue te thakibo. Apni khan ki color lagibo, ki variant lage, description te contact number thakibo, apni khan tahan ke phone kuri kena ki ki details janibole mon thake, apni khan sob tahan ke bhal para hudi lobi. Overall dimensions etia screen te ulai ase, 6.2 meter turning radius. Tata Motors khan tahan la biswas customers khan logote rakhi thakibole karne 3 years or 3 lakh kilometers warranty on driveline customers khan ke di ase. Service interval 20,000 kilometer te hobo. Hoile bi apni khan gari tu hilly area nohoile bi off road condition te bishi cholai thakile 10,000 kilometers te service interval hobo. 16 inch wheel, etu bi first in segment hobo, ekdam dangor tire. Size tu ase 215 by 75, and here is the indicator. ORVM laga size bi ekdam dangor ase. Driver angle of view back side sabole karne ekdam bhal hobo. And here is the simple door handle. 45 liters fuel tank capacity. Front te hydraulic twin pot disc brakes hobo and rear te drum brakes. Main frame is 4 mm thick aro bishi strong ase etu frame tu. Aro ami khan Naga manu khan karne ki lage? Ground clearance. Ground clearance is 210 mm. Etia sabi, moi ekdam aram para jodi gari bia hoise rasta te, ena gusi bole apni khan aram para gusi bole paribo, eku dukh nai. Aram para bitor te humai na apni khan repairing khan, etu side te aro bishi khali ase, aram para apni khan ki ki kam khan kuribole paribo. Main addition tu ki ase etu gari laga, etia moi dikhai ase. Back side rear te sabi apni khan, rigid type rear suspension with leaf spring. Aro front te bi moi dikhai di ase, independent coil spring shock absorber. Itya itu nutun edition pra apni khan full load te gari tu judi rasta bia te cholai thakile bi, aro any road condition, hilly area hobi, more turnings khan te hobi, rasta bia, bhal, anywhere, any condition te itu suspension pra bishi help kuribo. Trailer la load ase, load capacity 1230 hobo, aro tai laga length tu ase 8.4, aro breadth tu ase 5.7. Commercial gari karne kinika cabin lage, exact enika cabin itya update hoi kena ahise. Yate seat tu dual ase, hoile bi tinjon manu buhibole paribole karne co-driver la seat tu ekdum dangor ase, aro aram ase, headrest ase, aro apni driver la seat bi apni recline kuribole paribo. And telescopic steering ase, power steering apni adjust kuribole paribo. Digital aro analog cluster ase. Aro most interesting part Tata Yodha te ami khushi pa tu, yate ami khan ke drive mode bi include kuri na ase, normal aro eco mode. Aro the best thing is, ami khan gari driver khan bishi bhag etu hisab nokore, hoile bi itya GSA, gear shift advisor input hoi kena ahise. That means apni judi gear higher te cholai ase, apni gear tu low kuribole lage, apni kora nai kuise koile beep sound ekta ahibo, apni gear shift kuribole lage koi kena. To enika features khan include hoi kena tu ami khan driver khan karne aro gari la durability karne bi bishi bhal hoi jai. AC aro non AC la bi gari pai jabo. Co-driver la side te yate space ase, apni khan saman khan rakhibo paribo. Aro yate 1.5 liter dangor bottle khan bi aram pra apni khan yate rakhibole paribo. Window tu manually apni khan operate kuribole lagibo. And here is the glove box. Aro yate bi space ase, apni khan saman rakhibole paribo. Aro apni khan yate 12 volt socket insert kuribole paribo. Yate music system halibole karne already space di kena ase. Yate bi space ase, you can keep your mobile. Aro mobile charge kuribole karne yate USB port di kena ase. And this is 5-speed manual gearbox. So that's all about the cabin of Tata Yodha EX. Commercial gari khan tu finance pra he kine, etu karne moi finance details share kuri dibo. Aru etu nokwa agete ekdam bhal customer benefit khan karne Tata Motors khan pra ekdam bhal benefit dia tu ki ase koile, apni khan laga hath te judi Tata Mobile nohoile bi four wheeler, commercial gari khan apni khan la hath te ase koile, ki la bi commercial gari bi apni khan la hath te na hoile bi four wheeler khan he hobo de. Apni khan judi etu exchange lui kena etu bi lobole mon ase koile etu bi pare yate. Tata Motors khan pra bhal benefit etu apni khan ke di ase. Purana gari ani bi nutun lui jabi. Hoile bi etu la value tu tahan pra he sabo. Gari la value tu tahan pra he sabo de. Kiman cost te apni la gari tu ahibo, etu la opor te etu gari la dam te tate minus hoi jabo. Aru apni khan etu gari lobole paribo. Finance tu whole Nagaland coverage kore. Apni khan kuntu district te thakile bi easily finance pra gari tu pai jabo. Dimapur aru Kohima district hoise koile guarantor nalage. Hoile bi apni khan dusra district pra ase koile guarantor lagibo aru etu guarantor tu Dimapur nohoile Kohima district laga hobole lage. Finance laga tenure tu 5 years maximum, 20% to 25% down payment, ex showroom laga price te hobo. Nutun customers ase koile 8.6% interest annually hobo. Existing Tata customers hoise koile 7.6% interest annually hobo. Existing customer hoise koile khali RC hoile bi hoi jabo. Required documents khan tu driving license, Aadhaar and PAN card, 6 months bank statement, check aru photocopy lagibo. Apni khan business kore koile GST aru trade license lagibo. Kuntu bank laga finance pabo koile nationalized bank khan kiman ase etu khan sob pra finance tu available hobo. Khali regional bank like Nagaland Cooperative Banks eneka khan pra tu finance tu available nohobo. Apni khan kiba hudibole mon thakise koile description te finance karne bi contact number rakhi di kena ase.